Очаг добра фондну юсюнден эшитмеген бизни республикада адам болмаз десек, джангыллыкъ болмазбыз. Нек десегиз, бу аралыкъ амалсыз болушлукъ керек адамлагъа, онгсузлагъа, ауругъанлагъа, къартлагъа болушургъа деп джораланып къуралгъанды. Аралыкъда апрель айгъа 5 джыл болады. Бу кёзюуню ичинде былайда кёп иш этилген. Черкес шахарда къарыусуз, ауругъан, адамы болмай инджилгенлеге хар кюн сайын аш, суу, кёгет, кампет элтип бергенлери бла къалмайын, доктор неда юй-турмуш ишлери кереклилеге аралыкъда ишлеген врачла, волонтёрла аны да баджарадыла. Хар кюн сайын 50-ден 70-ге дери адамны джарсыуун тындырып турадыла. Аллахны сыйлы ораза айында Очаг добрагъа ораза тутхан, кесин муслиманнга санагъан адам келип, аууз ачып кетерча хар не тап джарашдырылгъанды. Аралыкъны иши аллына баргъанына волонтёрланы къыйынлары уллуду. Юйлерин, джумушларын да къоюп, былайгъа келип, сууаплыкъ иш этгенни ала кеслерини баш борчларына санайдыла. Бу фондну къурагъан къарачай джаш кесине бюсюреу излемейди. Адамлагъа къайгъыра джашайды. Биз барып, аралыкъда иш къалай къуралгъанына къарадыкъ. Былай арбазгъа киргенлей огъуна бир тюрлю бир сейир дуниягъа тюшгенча болдукъ. Адам кёп, хар бири бирер зат бла кюреше, ишлерин сюйюп этгенлери ангыланады. Къонакъбайлыкъ Кавказда айырылып белгили болгъанды. Къонакъны ким да болсун, эм багъалы адамгъа санагъандыла. Анга къууанып тюбеп, не кереклиси бар эсе да тындырыргъа кюрешгендиле. Бюгюн да алай болгъанына кесибиз шагъат болдукъ. Хар кюн сайын былайгъа 200-ден артыкъ адам келеди. Шуур этгенлени бетлеринде да бир тюрлю бир джарыкъ нюр эсленеди. Къызла, бир кюннге къаллай бир шуур этесиз, не зат этесиз, бир айтыгъыз. Бир кюннге, хар кюн сайын эт шуур биринчи, экинчи тылы шуур. Или эт хычын, или гардош хычын, бёрек, татлы локъум. Бир кюн бирин, бир кюн бирин ма алай кёзюулетип этип турабыз. Аха. Къаллай бир адам болады? 200 бла джарым болады. Ама сёз ючюн, ма быллай бир адам джыйылалмай къалгъаныгъыз боламы? Тиширыула, сиз заманыгъыз болса келесиз, ишни башына къоюп. Аллахха шукур, бир келмесек да, бирибиз келеди. Келип турабыз. Оразада келип, джюрюп тургъанла, ма былайда кёбюсю келгенле биринчи джыл келмейдиле. Аман. Уже 1 джыл, 2 джыл, 3 джыл джюрюгенле барла, 4 джыл джюрюгенле барла, биринчи джыл келгенчикле барла, джаш адамчыкъла да, шукур болсун Аллахха, бир да кючлю болушалла. Сиз барыгъыз да ораза тутасыз да, ма бу ишлей тургъанла. Аллахха шукур. А кесигиз хар кюн ашатып, бошап, ма аууз ачасыз, къалай болады? Хо, кесибиз хар нени бошайбыз. Андан сора кесибиз да барып алайда олтурабыз. Биринчи былайда эте тургъанлайыкъ, а заман джетип къалса, бизге ма джаш адамла келтирип, аллыбызгъа суучукъла да, хурманчыкъла да келтирип, аууз ачдыралла. Андан сора уже джумушубузну этип, барабыз да, биз да олтурабыз да. Нурдубаева Фатима: Очаг добраны юсюнден эшитип келген эдим. Энди юйде олтуруп туралмайма. Бери келсем, къара суудан ичгенча болама, дейди. Очаггъа бир къайтам келген адам уже келмей болмайды. Мында тартады. Мында адамла ариу, яныплы. Мында ярдам этебиз ауругъан адамлагъа, юйден чыкъмагъан адамлагъа, инвалидлеге. Мында ас асханасы. Биринчи кере къалай келдинг бери? Биринчи кере келдим мен со операциядан сонг окъудум да, мынадай очаг бар. И келдим. Яшамагъа керек. Менден яман ауруйтан адамла да бар. Сонуман да келдим мында. Мына Марием бла танышдым. Мына сёле да келеме. Ну, уже алдынгындай кёп келалмайма. Ну, юйкен улумду мында келгенме, ол да развозка этип джюрюйдю. Келмей къалсам, излеп турама, сагъынып турама. Ёзюм юйде болсам да, яным мында. Очагымыз бек ариу. Мында келсем, бир, билмейме, Къобан суу ичгендей болама. Кристина эрменлиди, муслиман динни алгъанлы, Очаг добрагъа келип, болушханлай турады. Если вы хотите как-то заработать добро и сделать что-то благое, вы можете прийти и помочь здесь, то есть нашим подчинённым, или же, вот, например, приготовить еду также в пост. И этим самым вы зарабатываете благо, от этого вам становится легче и лучше. Нет, я знаю, что вы армянка, как вы попали вот к мусульманам и помогаете ещё? Ну, я приняла ислам 11 лет назад. И уже это очень давно, когда ещё даже мало было людей, которые покрыты. И в основном мусульман что сближает? То, что мы помогаем друг другу, и мы связаны все друг с другом. И очень хочется делать добро также мусульманам и не мусульманам. То есть в этом нет разницы. И это, в общем, сближает нас всех. Сылпагъарланы Светлана «Очаг добрагъа» джюрюгели 4 джыл болады. Биринчи автоволонтёр излегенлерин эшитиб келиб, болушлукъ керекли адамлагъа азыкъ ташыб тургъанды. Артдан аралыкъны джашауу бла джашаб башлагъанды. Аны уллу, халал джюреги барды. Кеси да татлы шуур этгени бла, аралыкъгъа аш тамада этгендиле. Света, мен сени «Очаг добрада» ишлегенинги биле эм, статуслада да кёре турама, эт къуура тургъанынгы, къайдам, тылы бла кюреше тургъанынгы. Алай болса да, мен билмейме, сен ишинги да къоюп, ма бу ораза айда келип, ма былайда шеф-повар болуп тургъанынгы. Къалай тюшгенсе «Очаг добрагъа»? Бир 4 джыл болады мен уже «Очагда» ишлегенли. Мен кёреме да къагъытчыкъда автоволонтёр керекди деп. И келе келдим да, шуургъа да джарашдым, развозкагъа да джарашдым. Кёп зат бла да болушалмайма, болурма, билмейме. Но мадар этеме. Мен эшитгенден, быйыл оразаны биринчи кюнюнде сен ачдыргъанса ауз деп, алай айталла, алай. Алай. Да, энди мен ангылайма, сен кесинги къарыуунга, кючюнге кёре бек уллу затны алгъанса, бир кюнню аллай бир адамны ашатхан да кёпдю. Алай болса да, сенича ма алай кеслерине алып ашатхан адамла бармыла? Бу... Бардыла. Къайсы да алай этерге боллукъду. Ким болса да излей эсе келип болушургъа, алай да боллукъду. Сом берирге излей эсе да, алай да боллукъду. Кёгет келтирирге излей эсе, алай да этерге боллукъду. Любой тюрлю болушургъа боллукъду бизге. Сен кесинги ишинги да къоюп, ма былайда шеф-повар болуп, не зат этесе? Мен кюн сайын тюрлю-тюрлю шугур этеме. Мариям Хасановна не айтса, аны этебиз. Ингирде оноу этебиз да, ма былай, ма былай шугур этсек, джаратырыкъ болурла деп, ол оноугъа келебиз да, потом этебиз. «Очаг добрада» тыбыр джылыуну сакълап тургъан адам Загъаштокъланы Мариям 5 джылны узагъына кючюн-къарыуун аямай, кече-кюн демей, аралыкъны ишин деменгили баджарып, болушлукъ керек бир адамны къоймай, хар бирине джаны ауруп ишлейди, джашайды. Мен ангылагъаннга кёре, ораза тутхан бары да келирге излеген былайгъа келип ашап кетерге боллукъ. Бары да, бек тюз айтасыз, аны бир да терс ангылайдыла. Бизге да кёп кере соруу бергенле, барына да айырып джууап айтама. Бары да, ораза тутхан бары да, излеген келигиз, олтургъан да этерсиз. Джолоучула да барла, заманларында келалмагъан, келип намаз да этерге болады, ашаргъа да болады, келигиз барыгъыз да. Барын да сакълайсыз, не? Барын да сакълайбыз. Энди ма бир кюннге ненча адамны ашара аласыз, сёз ючюн, ненча адам келеди? Энди ма бу джылгъа, бу бизни организацияны джыл сайын баргъан проектиди. Аллах айтса, этерге кюрешебиз кереклисича. Бу джыл эм кёп болгъаныбыз 294 адам келген эди. Сыйындырдыкъ, хо, шукур Аллахха, сыйындырдыкъ, бары да разы болуп кетди. Энди бизни «Очагга» бу джыл апрелни 18-инде 5 джыл боллукъду. Сакълайбыз. Аллахха шукур. Ол заманны да бек сакълайбыз. Орусча айтсакъ, юбилей. Аны айтханым, анча джылны ковидни заманында да джабылмагъанбыз. Ишибизни этерге кюрешгенбиз кереклисича. Кёбюсюне бизни организация спонсорлагъа, бизни тенглерибиз барла, партнёрларыбыз барла. Хаманда да бизге ма анча джылны ичинде болушукъ этип тургъанла бары да. Мариям, мен билгенден, сиз шахарны ичинде хар кюн сай дегенча, хар ыйыкъ дегенча, ауругъанлагъа, кеслери джюрюялмагъанлагъа, къарыусузлагъа болушлукъ этип, юйлерине джылы шугур да, кёгет да, кампет да, къалай да элтип турасыз. Ол ишни бардырасыз ма 5 джылны ичинде. 5 джылны ичинде бир кюнню къалмай бардырабыз ишибизни. Бюгюн кюнде энди азыракъ да болад, кёбюрек да болад. Онгсузлагъа, тюз айтасыз, амалсызлагъа. Бир къауум бери келгенле да бардыла, ол башха къауумду. Юйлерине элтгенле, бек онгсузлала, бек къартла, бек ауругъанла. Бюгюн кюнде 60 адам джууукълашханды. Ну, кёп да бола барады, кёп да бола барады, болады. Мен ангылагъаннга, бир кере 90 болгъан эди, бир кере 60, не? Тюз айтасыз. Ма аланы барысына да бюгюн да элтип, кючюбюз да, къарыуубуз да джетеди. Не, волонтёрларыгъыз да джетиб барамы? Барды, барды. Хаман ишлеб тургъан адамыбыз барды. Бизге мешина да саугъагъа берген элле. Ол мешина бла кесибиз тындырыргъа кюрешебиз. Этгенлей, иссилей джетдирирге кюрешебиз. Энди волонтёрланы сыйлары бир да уллуду, алагъа барына да бир да бек разыбыз. Бу сагъатда мадар тапханлай айтыб бир къояйым, сау бол дегенни бир билдирейик, разылыгъыбызны бир билдирейик, бек сау болсунла. Волонтёрла этген ишни магъанасы да, сыйы да бир да уллуду. Аллахдан уллу разылыкъ тапсынла. Сиз да Аллахдан, адамдан да уллу разылыкъ табыгъыз. Адамладан тапмасагъыз да, уллу Аллахдан. Бек керекли, бек иги ишни этесиз да. Аллах болушсун сизге. Разы болсун. Бек сау болугъуз. Белшот Назрет волонтёрду. Душанбеден келиб, Черкес шахарда мединститутда окъуйду. «Очаг добра» аралыкъны юсюнден эшитиб келиб, былайда тюрлю-тюрлю шугъулла этеди. Бюгюн палауну кюнюдю, дейди. Ребята, а где вы слышали про «Очаг добра» и как вы сюда попали? Я сам учусь на медицинском институте, и я там услышал, что здесь есть «Очаг добра». И после обучения я прихожу, здесь помогаю людям, тех, кто пост держит, приходим, помогаем после обучения. И вот на сегодня приготовили плов, и каждый день приготовим ещё разные блюда. И тебе это нравится? Что тебе в этом нравится? Ну, в основном мне нравится помогать людям. В первую очередь нужно помогать. Я прихожу как волонтёр, работаю. И сегодня решили готовить плов. И сегодня мы приготовили таджикский плов. Ну вот ты студент, тебе бы деньги зарабатывать, а ты бесплатно работаешь в «Очаге добра». Ну, для этого, ну, для первой очереди деньги не имеют значения. Нужно сначала то, что человек любит, нужно сделать то, что им нравится. Это не важно, чтобы у тебя деньги получишь или не получаешь. Ну, то есть тебе приятно, когда... Да, мне очень приятно готовить. Аралыкъгъа оразада аууз ачаргъа келген муслиманлагъа тепсилеге джылы шуурдан сора да кёб тюрлю зат салынады. Тюбюнде бёлюмде тиширыула, ма былайда кесигиз кёресиз, эр кишиле ашайдыла. Ма бу бёлюмден сора да эр кишилеге энтда эки уллу бёлюм барды. Тюбюнде да талай бёлюм. Кёресиз, ма бу талай затны бу «Очаг добрада» этген тиширыула бла эр кишиле хар кюн сайын ма былайгъа келиб, эртденден ингирге дери кюрешедиле. Не ишни да башланса, былай бир алчысы болады, аны этген адам болады да. Ма бу «Очаг добрада» да барды аллай адам. Аллай сёз барды: бир къолу бергенни бир къолу билмезге керекди. Сууаблыкъгъа эте эсе ишни, къайдам, садакъаны деб. Ма бу ишде толу кёрюнеди ол адам ма бу ишни сууаблыкъгъа деб къурагъанын. Ол адамладан табмаса да, уллу Аллахдан разылыгъын табар деб ышанабыз. Былайда уа ким олтурады бу? Былайда диванла болгъан амалтын къартыракъ адамланы бери келселе сюелле, кеслерича олтурургъа сюелле, ушакълары да кеслерини, сёзлери да кеслерини, энчи олтурургъа мадар болады. Аха. А не заманда чачылалла? Ашагъанлай кетибми къалалла? Огъай, ашагъанлай кетмейдиле. 2 сагъатха джууукъ олтурадыла. Тиширыула дженгил-дженгил къымылдай, чемерликлерин, фахмуларын кёргюзте, джау ийис да шахарны талай джерине джайыла, чырылдай, эт хычынла биширедиле. Ма былай уллу хычынчыкъла биширебиз. Хар бир адамгъа джетиб барырча. Уллуракъла, не? Уллуракъчыкъла этебиз, хо. Эти бир да кёбдю ичинде. Света, башха миллетле келемиле, къайдам, орус дегенча? Аууз ачаргъа муслиманла келелле, башха кюнледе орусла келелле, кишиге огъай демейбиз. Хычынларыбыз, палауубуз да хазыр болдула. Тепсиле джасалгъандыла, аууз ачар заманнга аралыкъны арбазында ифтаргъа деб суула бла хурмала тизиб турадыла. Кирген-кирген аланы алыб, алгъыш айтыб, ичедиле, ашайдыла. Эр кишиле хазыр болуб тургъан кюйюзледе намазгъа тизиледиле. Бериуню эте тургъунча аууз ачаргъа заман джетди. Мен да былайда «Очаг добрада» бюгюн аууз ачарыкъма, бир къарайыкъ къаллай хантла этгенлерин. «Очаг добра» фондну иши игиден иги бола барады. Миллетни джашаууна къайгъыра, быллай керекли ишлени бардыргъан онглу адамларыбызгъа да, былайда хакъсыз джюрек талпымакълыкълары бла сууап ишни этгенлеге да разылыгъыбызны билдире, кёп джылланы халкъыбызгъа къуллукъ этерге мадарыгъыз, саулугъугъуз да болсун дейбиз.